Xa umntwana enyamalala, inhliziyo yoluntu ayihlali phantsi. Iyaphakama ihambe ikhangele de kufumaneke impendulo. Molweni bakhaya, siyanamkela ke kuvimbo wethu wanamhlanje. Uluntu lwaseWhittlesea Extension 4 kuWard 26 luqhube iphulo lokukhangelwa Amanda Mlondleni oneminyaka eli-18 ubudala nongumfundi webanga lesi-8 eZamokuhle High School. U-Amanda wagqibela ukubonwa ngecawa umhla wesibini ku-Agasti 2026 ngaphezulu enxibe ijezi ebrown nesiketi esimnyama. Kuthiwa ngelo xesha wayekwindawo yokonwaba ebizwa ngokuba kusendaweni eNew Zone. Usapho lika-Amanda luthethe le njenje. Ngexesha uAmanda begqityeliswa ebenxibe ilokhwe ende emnyama evuleke apha kwicala eliyi-1 netopi ebrown apha ngaphezulu neeteki ezi-black and white. Ngecawe ngethu ndiyacela uAmanda abuye, ndihleli kabuhlungu ngokucingana naye, andilali, awungeni nakutya. Ndiyacela abahlali bandikhangelise, nabadala nabakhulu bandikhangelise uAmanda. Amanda mntanam buya, akukuhlanga kum, ndihleli kakubi, ndihleli andilali ndiyacinga. Amalungu oluntu ase-Extension 4 ayekumkhangela kwiindawo zokonwaba zaseDongwe ngenjongo yokufumana naluphi na ulwazi olunokunceda ekufumaneni umkhondo wakhe. Mna ke igama lam ndinguNosiphiwo Nzunzu, ndingumhlali apha e-Extension 4 kwa-839. Silahlekelwe yile ntombazana inguAmanda Mlondleni ohlala apha e-Extension. Siyamazi, ufunda eZamokuhle, ufunda ugrade 10. So lo mntana ulahleke ngethu ngecawa yale nyanga. So ke singabahlali siye saqonda uba masiphume uphulo namhlanje ke sikhangele singene eDongwe kwezi ndawo sive imikhondo kuzo. Ngoba kuthiwa ubonakele eZone 3, ubonakele eMabuyaze, ubonakele kwezinye nakwezinye indawo. So siphumele ke singabahlali saya ngoba ukugqityelwa kwakhe ugqityelwe endaweni esilarheni. Iiplans zethu singabahlali sizawuphinda sihlale sibone uba senza njani, kodwa la magama seze ngaphambili siyacela, umzekelo Big Jesus, Black Jesus, abavelileyo aphiwe molo, abanye nabanye abaveli baze ngaphambili baxele nabo baklerishe amagama wabo uba nathi khange simbone okanye besihambe naye, kodwa sizawuqhubekeka simkhangela mkhondo namkhondo esifumanayo. Sizawuzama usebenzisana namapolisa simkhangele de simfumane, ngoba ayonto intle yoba kulahleka umntana onoko mncinci usenekamva eliqaqambileyo elifini. Siyacela bahlali, omvuyileyo umkhondo walo mntana ombonileyo aye epolice station, emapoliseni. Awakho maninzi amagama engizawathetha. Ukuba uyoyika afowunele ifowuni ezi ngoo-WhatsApp ento zikhoyo. Ngoku ndisuka esibhedlele ngoku, akekho pha. Ndibuza uba akekho umntana wakwaThathe obekawangena na apha, kuthiwa akekho umntana wakwaThathe. Kwathiwa maniyongena kwezinye iirumu phaa ndokutshekisha apha kwabanisi, akekho. Then yonke into yethu idibene namapolisa. Esibhedlele sikhangele, siqoqile zonke iindongo ezi. Ukuthi bamelwane sililisana nalo mama ulahlekelwe ngumntana, ngoba abantwana bafunda bonke apha esikolweni eZamokuhle. Siyacela torhwana sincediseni, sibuhlungu ngokuba sizenzisi. Sicela uba sincedanisanani. Nam ndiyabulela, ndizothetha kakhulu, enkosi. Olu phando luncediswe ngumnumzana Mandlakhe Mzazi ongumgqatswa we-SACP wobuceba kuWard 26. Umnumzana Mzazi uncede abo bathe inxaxheba kolu phando ngokubathengela okuyethunjini. I-SACP ikwazama ukufumana iividiyo zekhamera zokhuseleko okanye ezinye iifoto ezirekhodiweyo kwiindawo zokonwaba zaseDongwe ngethemba lokuba ezo vidiyo zinganceda ekukhangeleni iintshukumo zika-Amanda okanye ziveze ulwazi olutsha malunga nokunyamalala kwakhe. UMzazi ukwatyelele kwikhaya losapho lika-Amanda e-Extension 4 apho athe wavelana nosapho ngeli xesha linzima, waza wabaqinisekisa ukuba uza kuqhubeka nokubanceda kwimigudu yokufumana uAmanda. Abahlali ke bendisenza ke izinto zam njengesiqhelo this morning.
ndiyohlamisa imoto ecar wash, ndilungiselela uhambo lwam ndisiya kwenye imeeting eMonti. Kubona ke ugquba labantu lusiza ngakule direction ndikuyo, ndithi hayi ke mandiphakame ndosabela. Xa ndifika apha ndifika oosisi bekhubekile, bediniwe, bekhangela umntana olahlekileyo. Ndathi ke hayi ke mandibeke konke bendikwenza ngalo mzuzu ndincedise ndikhangelise uAmanda. Ndiye ke ndathetha noogxa bam, abanye ngoku nje bandithetha nawe nje bayazama into yobana bathethe noonotaven abakhoyo kuzanywa i-footage yange-second. Sikhangela umntana onxiba ilokhwe emnyama netopi ebrown, uAmanda, kwezi ndawo zikhoyo zokuhlala. Si-SACP ke sithi bahlali siyacela abantu baseDongwe, le nto ifumanekayo olo fifana luvelayo noba lungakanani lalo yoba lincedo lawuzokunika umkhombandlela ngoAmanda, uAmanda uyephi. Siyacela ke abantu bakuthi sibambisane, sisebenzisane kwanye namapolisa, sikhangele uAmanda. Sizawuthi suka kwam ke apha ndihambe ndiyovela kulo Amanda kuba kaloku ndiyayiqonda akho mandi ekhayeni. Enjalo ke bhuti wam. Njengobana ndilapha ngoku, sesiqalile ke ngoku umsebenzi ubana sincedisana nabahlali. Mna ke ndiyazikhomita kwinto ethi ndizawuhlala ndithetha nekhaya likaAmanda, ndizama ukhangela uba ngubani umcuphi ophathe le case, sizama usebenzisana. Ndiyonkqonkqoza nakwa-social development into yokubana noko ndiyayazi akukho kuhle kwelaa khaya, noko urhulumente naye angelelele ukuncedisa elaa khaya. So siyi-SACP ke sizawuphuma uphulo nabahlali. Xa kuthiwa kuloo ndawo abahlali bakhwaze bathi mntakamzazi uphi, ndizawusabela ndize ndihambe nani. Okwangoku uluntu kunye nabo babandakanyekayo kolu phando basaqhubeka nokufuna naluphi na ulwazi olunokunceda ekufumaneni uAmanda nokumbuyisela ekhaya ekhuselekile. Masizibambeni kanjalo ke ezelinqaku uze sibuye sidibane kwezilandelayo. Ukwanelwa kwaMduba kwiindaba zeWhittlesea TV e-Extension 4 eWhittlesea. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.